Wasya wa Muimi. Muno musese muthonyani wa umuthi ni bandu beta vota ni kaunti ya Masaku na nthini wa kilungu cha Wasya wa Muimi ba mutongo TV ngwatu ya mukamba twitha tuye masindu sike bathukanio na muthonyani umuthi twambia na PiliPili Hoho na ende twamina kuthiuthiu muone twaciokethia nitukwetha tuye mayi unit wa Steven Mwema kalivu tweke maundu aonde. Musese kalivu wende nikenda tuime mumea wa chindata. Ndanesa. Nenda tuime mumea wa PiliPili Hoho. PiliPili Hoho yokie chongo ende wase yu neo isone yokie ende na yokangieta ya kwa PiliPili Hoho. Isina ye. Yinokie mwako na vetukie. Huni nenda utata kila kindu chionde none muthango gwe. Utona kweti kila chao notona lea chao. Ikunda banda sindu bingi muno. Na PiliPili Hoho ndinete kile. Muthango no ni wewe. Muthango wita ilivi kana wita ilivi angeyumba ni black cotton soil. Ni wasisia siko na kwa na wimilo mini to kuna muthango no gwitikila wimi. Muthango witikila kila kindu. Witikila twiminesa muno. Black cotton soil. Witikila kila kindu. Na tandika kila kindu wekindu ni never ndakikani disappoint. Na oi muthango witha wikundu takwiva ni kundu kuyokola witha na muthango. Muthango muno ni gwanete kukamba takukitwa kapiti ni plains ni kapiti plains. Ni mwingi ponge na wonie na vama tu. Wemi waku no la mbuga kana no la kungithi. Muno la kungithi. Mbwa yo kaika ikakita koselela. Niki wa muyo ya wako wemi wako ngithia na ati no mbuga na wakwetela mbuga ile koka. Kwetela mbuga kui advantage na disadvantage siago nondo bua na wa Disney unpredictable. Ito itu na sia moyo kumindu ambia kwetha kwi mbua lakini nayo kiuga moyo kuminile. Ko yu takai kwetela mbua ni na le net lile ngina moyo kuminile. Lakini wa kungithia at least kwi mbua na kutembua with ya Uimi bado. Kiuma siwa. Kiuni nzite bohol. Ayulo. Ngwisa kutwa mione. Iteki ya mundu chao kuisaidha ene wesaidha ena borehole yake utono tume ni one ida na mbesa nzio shakeli lazima kwa kupoke bamba odhimwa nizini mbesa umanda mundu odhima kwa kaudhimia madhima chao kigu kana kivo kana kigu panono ide wina wipandu la kindu idhi andhiva ikigu pe pandu ndhi pata kigu kuyandu meki dhekala kini kikigu chonde yue wetha ithene kundu kumakana ni chonde ukesera ba uponde pingo kitheka chaku kamanda chondo kethia bakigu nini witeke sisi ya chimundu akambia kwa na manthio ethia kwikigu chochu kichone ka kitha chumite ba ndini gwa kwimbusi mbusi vile kiwita ndo kangani kuno lazima boke pathimwe akuye usizile baya kupa kivo lakini kimita sianona baya kimita sianona itaba kwa athimie kundu kuna paya ambia kivo lakini kibasa banini twathima ba mundani katikati ambia kivo lakini kibasa lakini yupa yutinzite ambie kivo kuma mita menga tutuna ile so ko uenda ujaribite anyway kana pe ondo siasi kona bana to peke ondo siasi akona bau alafu ndadima na story sia kana pe mpusi sida sibitile tende ona tago ne ago no tago nundu itha nutona ba mekiwi na kiwichi kiwikita kathelai pe manisha ndebe best dreams na kithimo nikimandikana kana kina mindo nikimandikana kana kina muno kana wesa mana minie kwenza paundi akulia lakini twamina kwenza ndigo mathimie mama na muno wina muno content sianata na nota bawa kana no kinyweke kana kinywe inuta bawa kana kitumika kana kitumika na mayandika report is on the last mapele itwa kwa Ministry of Water ya kiuchi yako nikenda timana kiuki nikisiona kithu andui kana kithwandu na umine kwenza no kesi da kiuki kitumika kwe kundu komo wa mundu ense tinoketha kitumika nini wita kundu chance wethia muno ni mwingi muno pyo kitumika papi ko mundu kata kana nacho namba zizinze wekire bu no kauti guarantee lakini muno oise muno kundu kula kwingine bala wetha kitona utumika kana kundu kula kwingine bala kitatumika kwingine bala kitumika kwase wele wetha na mbesa weke ndo kingi mbesa muno ni mbesa nundu lazima kintu yuta
na nenzia kiu 2014 na nabwa silingi ngili thandatu kwa mita kwitha wenda kithi mita yana imwe isi ni ngili mana thandatu ngili mana thandatu kwenzi wa bohol na ni worth it at the end wimiola weka na mondola weka basi sino siso sioka kweli ni sioka siko sele to kwa miaka bakupeyana nisi sawa sioka ni sioka ndu wembesa nisiambe yo sioka tayari nisiambe yo sioka kwa tulike ba kwa mindo kwa PiliPili Hoho Wasya mukamba na meta matulu Wasya wenda usisi sindu sike puthukani na matulu metikila na yuyu na manyeni metikila nundu pe amwaitu mesi amboka matesa amasako ila mokie mesi labanu na bandito o matulu oka saimu kanini masi na matulu amakuti smart nuta twamea why not mesite mboka ingi tofauti mesite sukuma na spinach indi mona matulu na bandite memaseo matulu amakuti maseo mayukite nesa nuta twamea yini nitinguta na pe mindo ila usa kuambe we pe sindu ukibathukani usa kwa kana usa kwa wenda ukasio tu na mbio ya matulu nundu PiliPili Hoho pe red yo na ya yellow alafu ino green kuba depend ya wenda yiva kuna sia nengele ala matulu ma green wata tesu inge kana Wasya ino direct no ino direct nundu ino no nando inge mayuwa mayenda ino green yesike muno okuwa sisi la isa nando muno ila isa nando muno alafu noba wanyuwai yuwe kana nata na miwa nzoba sio kibuyo kawaida nongi na ambe kibuyoni itina wamwe yumwe idhayi nene ngathami yuko mundu lote siki kwe sobe kibuyo kwa tuambe fresh kibuyo ndo kisoba se kibuyo wasa ukasimba ukenza wenza wakile muthanga ndu wa mabali wamina wa mabali mako indi una ubande wenza chale to whether kibandu benata kama katheke kana ithan thuta kitanda ino cia kubanda kama katheke ka sanesa pe kitumi lewa ku ikibiyone nukwata waneya iye yenda okwangiwa na moko kiki thanda wi wizede anokinanga chao ala matulu mako lakini ke katheke nonga mengaliko nangaliko ke kata ukayokwangie ni wenzana ni wa mabali na boni muhimu muno ita muthango sili mwe muthango ni thiene po ino ndu kwatana isi muthango kwatana nuitami lakini po nutumami igata ilekania wamuye ni kibu pando nundu pendo masema banda na DAP wamuye ni kiupo na ndo na DAP ipendo masi akana fertilizer we madhara mago mwini lakini organic farming ndi madhara nicho kitumi nyin nikwite nabo organic farming nikenda dikesia kweta madhara ando mini yandu mangai na yuko ando ala mekala hata for example mekala musi ando ala ninde mothi kuwe maana maina ng'ombe mundu atona kwikata mundu uma sekuwa ita kwa kila chande thisia ino sinu sio kwikala na ndunesa atuima kwa manengie bo no kana manenga bo no mumbe lakini ngetha ndena uwe kwandu mate sabu meng'ombe lakini ndithia mena bo mwingine maisi meutwaba so siengone isu mundu nowe buko wimute na fertilizer completely not oneke if for example be etulu no tokwete yano etulu no ndaye wa fertilizer onemwe ndiye ikiwa no we mena mbolea kwakwata kindu chana taki no mena mbolea kwakwata kindu kiane taki na neka natopike bai you the tramino sikia tramino sikia butu kata twingitha njata ungitha sia pe katolo ka ungitha ketu limatwingi nicho ngitha za kibuyoni that you ngoza pipe na ndimi vini ndimita baambe ukele yukiumatambua pipe ino saka wedo house pipe yukiumatambua indi ndingithetie kila muthenya lazima ngithie kila muthenya nwesi si mbingi kibuyoni ni nyusa ki umuno na ni kule ila kutembua ni kumeaje ila kutembua kumeaje nundu bado pena kiuno ndena ungiti na kibu yo wemeata wika okuangia na kuoko okuaiya na kuoko alafu yuko kute kindu niko tono sakabanga kana kalembe okatheke ukathimite katikati but yuko kwi ho wika kwa mbola nundu kwiki uko kalila no kaume na mituki
soft ndu nungithetie indiko mana mituki no yu wipanda hoho leo kitabu kikuyoni iye mumamea nene kana iyo ni sisu mambe na iye yo kai kana ila ukweme yu se thasio ndani cia nene suma imwe nundu nwisi mbeo ita muthangani na yakwata kiuni yalika kuwa mina kubanda yi ona ba iye yumila mituki na kwi hoho so by the time ho yumila with ya yeni ikiata pela yalekile pela yalika itina yi hoho kwenda kwitha imetho ndikenda iye yikana nge hoho yaku oho ya mina kwikale kwikwati ya mine sound itakuka ukathi kwangite yiya aya tumake buyoni na umonda twitha tu sobeche za twilika munda naguo ni soba seitanda uketha ni itanda itanda onini ko itanda o kawaida onini pe measurement fulani we wate ya muno ngo that so 10 by 10 meters 10 meters muno with the t ditha na mutamu wasa nani kule kitanda ucho ndike kimai wikati ungitha sebu katita yimai kana nakukuni wenda ukathi ukanza tu kitanda chuni ndani nzita mitao mitao isi ni nyingi ngitha cia ndu sana mimeno ko ndienda ndungithia kiu direct matuni ndu metio nyusa kiu matutima ubeba kuni ndani kite kiu mitauni nikenda miike yo cia kiu chao kiu pe kitumi cha pe usio wako banda na itandu management ata you o kitanda kiki nini no manage ya niketa kaplot nesa kwi munda wewu ndote mete mutakuma mwambio ngina muminukilio enondo asia au mundu ni ndani sivyo ni shughulikia tutanda tutatu idongo imani dongo ngidi alafu pondo ndema kindu kile zigzag bidhi kiwe kia point imwe kidiki bike mwiso na kiyitunga ngina mwiso ene lakini wewu onde yutakukwito ila kutembua pezi ndizita wamialika na mwalika unyusake ukethia nduswa kuno asie kanile chekiu kicha wakethi ngina mwiso kike kwa maneno la mwalika ndona kiucha kuto tokinyire lakini kinyutwe mwalika umwalika usiku na wetha ukomanisi lembo zisie kwandi mwalika sitha imunene kopitu ni kwatu kamuno ukalikika nande no pilipili wa mitwa mondani pe ndu management yao pe ndu mesobea penda yamba na be yakinyo ko kino ne ikino kesa yetu ndai kana kesa yetu nda muno nyono te wa ni kinyo no mana hata kana pilipili oi namba ni wana yambia kutana lakini yu pondo sia wana kwena ula mumbe mwingi lamba mbingi ukona nuwa ilo kuna nini pilipili hoho ya kundawa ndikethiwa ni chao ni mbaisu na wisome itine bindana wa mina kukuna ndawa wa mino mebanda wisome itine bindana wa mino mebanda mundani miyili inambia uta no umea kwa ibindana wa mino meketha ni kalamu no mundani ni kalamu no mundani depending on ndo ende na ngithi tamita yana roughly ini ta ila na bandite ni next yo kito mekwa bado dikate yes ya indisia kwa hiyo depend anu ndo ende na ngithi hoho ndi ano kona pe kindu ba Uimi no vekindu ndo nesisi au mundani na future yaku ya Uimi no lawa future ya Uimi no niende na kuya na ni ngona niendete bandu basio ningwana nende na alafu nende na kwata network nondo nona munda waku na mayiwe ndo eke nondo doctor asia a fruit a day and apple a day keeps the doctor away na to keep doctor away ndo eke twambo thithi muone twaciokeria tuyikuima mayiwe sawa nimo vya muno asante mwanda museisia sawa thank you isi disinenge masiana inga kunenga ingolo wethia ukwete slingi miongweli wow ngweli mwanda musese kini kilungu cha Wasya wa Muimi Mutongo TV ngwatani ya mukamba neta wa Steven Mwemane na Fred Mutoa Muimi wa Matulu kana pilipili ho twambothi muone banini na twaciokeria netukwetha ndi tuime tundane kenda doctor usethia ende ndaka tuthenge ya twethia netine vindeta yasa Wasya wa Muimi.